Halo teman-teman YouTube, bertemu kembali di Modelo Motor Channel. Kali ini buat video kali ini saya bakal review singkat buat part apa saja yang digunakan di Suzuki Tornado Road Race. Tornado Road Race yang mana mas? Yang sebelumnya sudah pernah saya upload di video saya sebelumnya tuh. Banyak teman-teman tuh yang komen, mas itu isinya apa aja sih? Nah sekarang kita kupas nih, ini speknya ya underbone. Bismillah, semoga kencang dah. Oke nih, sekarang kita mulai buat review satu persatu. Buat ulasan pertama kali ini akan saya mulai di area carter atau crankcase. Nah, kita mulai buat ini dulu nih. Area gear ratio. Gear ratio ini kita sudah pakai gear ratio. Ini close ratio. Ubahannya di mana mas? Ubahan di rasio ini adalah di ini nih, drat bagian ini. Untuk Suzuki RC atau Tornado tuh generasi RC lah, RC series, ininya pakai klip, sedangkan ini sudah pakai drat. Buat keperluan pemasangan rumah kopling Suzuki Satria RU atau Satria 2 tak. Ini dari gigi 1 sampai gigi 4 semuanya diganti. Cuma saya belum bisa kasih tahu berapa perbandingannya di setiap jumlah mata giginya di sini nih. Dari gigi 1 sampai 4, sedangkan buat pemindahnya atau gigi botolnya nih. Ini masih STD standar, tidak ada yang dicolek sedikit pun. Terus apa lagi ya? Oh ya. Ini buat lahar krek as apa kemarin Will? FAG C3 apa C berapa? C3 ya? Jerman. Harganya lumayan fantastis. Lanjut di area ini nih. Carter sebelahnya nih. Ini kruk asnya kita modifikasi di area sini. Nah, teman-teman bisa lihat pada layar seperti ini tuh. Disumpel ya, dimampet ya. Tujuannya biar kompresi primernya nih lebih padat ya. Tuh. Terus penyesuaiannya di mana lagi mas? Buat di area crankcase ini atau carter, penyesuaiannya ada di kita modifikasi di area sini nih. Kita tambal pakai lem porting dan kita atur ulang ininya, jalur ininya. Sama kanan kiri. Ini juga nih buat area membran. Salah. Oh, dia sebelah sini nih. Maaf. Karena kan kita membrannya sudah modifikasi pakai yang karbon 4 pintu, jadi nggak pakai yang standar lagi. Kita pakai manifold kodok, kita pakai membran yang besar. Tuh. Terus apa lagi ya? Oh iya nih, stang piston ini masih asli Tornado, piston asli. Ini diusahakan pistonnya harus yang original. Atau SGP ini oversize 50 OS 50, ringnya dipasang 2. Ntar coba pasang 1 kali Will ya, bisa nggak Suzuki ya? Bisa kali ya, ntar coba kita pasang 1 deh. Kalau F1 JTR kan cuma ring kompresi atas aja yang dipasang, yang kedua enggak nih. Ntar kita coba, kita belum coba sih kemarin pas dihidupin tuh motor. Kita masih pasang 2 ring piston. Nah kemarin trouble-nya nih, kita terjadi trouble di area sini nih. Ini baru datang lagi rasio ini. Di area sini kemarin oleng. Jadi rumah koplingnya muternya tuh nggak balance atau goyang begini tuh, nggak lempeng. Semoga nih udah jos, nggak ada kendala, biar motor siap ngaspal nih. Terus apa lagi ya? Buat area bawah sih udah nih, gini aja ya. Kita lihat di area yang lain. Aduh, apa saja sih part-partnya? Dari bawah dulu deh, Nah ini dari area kopling. Koplingnya ini pakai Suzuki Satria. Suzuki Satria 2 tak atau Satria RU. Tuh, makanya kita butuh penyesuaian di sini nih. Ini pakai drat. Kalau RC kan klip. Jadi ini bisa di drat nih, pakai mur. Kalau bawaan RC series kan dia pakai klip. Ini
menyempurnakan sistem kopling dari generasi Suzuki series ya, RC series ya Will ya. Karena kan dia masih pakai per diafragma, terus terlalu banyak selip. Kemungkinan ya semoga ini berhasil, bisa nanti terpasang sempurna biar nggak selip lagi. Tuh. Penyesuaiannya di mana saja, wah mungkin ntar videonya dipisah aja deh biar lebih gampang dipahami. Sama ini nih, ini yang lumayan fenomenal, bak koplingnya dari ini sebenarnya bukan asli, ini replika, cuma ini replika dari Natsume Jepang. Ini replika buatannya di Indonesia. Aduh, apalagi ya? Apalagi nih? Bawah yang mana dulu, Wil? Udah ini doang ya? Pengapian standar. Buat motor ini kemarin yang di depan itu masih standar. Jadi cuma kita ngandelin magnet standar di bubut nih. Kemungkinan besar ini mau diganti apa ya, sistem pengapiannya jadi DC Totalos Will ya. Pakai CDI. Waalaikumsalam. Woi, datang bro kita. Woi, kemana aja lu bro? Bro Albi. Anak Vespa Matic. Ya, saya lupa nih. Mana nih awan ini nih? Kemungkinan mau diganti pakai yang sistem pengapian DC Totalos. Kita lihat deh perkembangannya ntar bersama. Pakai dana bos ini bikinnya bro, bahaya. Dananya nunggu dana bos. Udah buat area bawah, kita simpan dulu ke sana dulu. Nah, oh iya nih, ini yang nempel di crankcase. Wih, bosnya datang. Wih, bosnya datang. Dapat star money tuh, daging burung banyak banget. Buset dah, alhamdulillah nih. Kita taruh dulu bro, kita lagi review. Terus intake manifold. Tadi udah saya kirim Om, yang buat Om Arif. Iya udah terus dulu aja udah. Ini manifold kodoknya. Manifold kodoknya seperti ini. Enggak, langsung upload aja, nggak usah diedit ini mah. Yang penting bosnya nggak masuk YouTube, nggak mau bosnya masuk YouTube. Tuh kan, nggak mau. Di balik layar katanya. Wis. Oh ya nih apa? Manifold kodok. Tuh. Manifold kodok ini khusus buat Suzuki RC series juga. Apa namanya ya, memang sudah dimal sedemikian rupa. Ini juga kopian dari Natsume sepertinya tuh. Natsume Jepang. Kita pakai membran lidah karbon di sana tuh, bisa terlihat. Cuma ini nanti masih butuh revisi, ini masih dipadetin lagi. Sama kita custom manifold. Nah, di sini nih. Sama karetnya pakai nih, poliuretan ya. Double clamp biar lebih kuat. Kalau pakai yang model karet kayak Yamaha Air King, lepas mulu, melejit. Terus tabung induksinya pakai Nopadas, tabung induksi, atau kalau kita mah tabung Yeis lah. Tuh, oke, dah kita simpan nih. Yang lainnya apa lagi mas? Kita beralih ke area blok mesin. Nah, blok mesin, blok silinder seperti ini. Ini oversize 50, nggak gede-gede, OS-nya kecil. Ini 116 cc. Nah, ini korekannya seperti ini tuh. Datanya belum kita bisa kasih tahu ya, karena ini masih coba-coba. Buat teman-teman juga, kalau nanya mas ini exhaustnya berapa, transfernya berapa, bilasnya berapa, kita belum bisa jawab nih karena ya ntar dulu nunggu pembuktian di lintasan balap. Asik. Nah, ini ubahannya ada di sini tuh. Lanjut apa meneh? Oh ya, buat backing bawahnya ya pakai aluminium, ketebalan sekitar 0,4 ditambah 1 lembar lagi packing kertas. Mudah-mudahan enggak deh. Cylinder headnya ini, wah ini susah dicari kalau di Indonesia nih. Ada yang jual cuma mahal.
Buset dah. Harganya menyentuh 1 jutaan lah. Silinder headnya Suzuki Batch. Ini penampangnya lebih luas tuh ketimbang bawaan. Ntar aja om review yang standar sama yang model ini. Biar ini videonya singkat kalau yang review singkat-singkat ini. Terus bentuk ruang bakarnya masih seperti ini alias bulat telur. Belum ada yang di papras-papras, ini head masih standar, belum ada yang dibubut. Sedangkan buat businya kita pakai Daytona Iridium. Apa nih ya? Oh iya, ini per kopling. Per koplingnya dari salah satu merek per kopling terkenal deh. Cuma dipotong lagi sedikit biar agak empuk kan. Kalau dipasang semua kemarin apa cari terlalu keras. Gear depan 13 triple S 415. Wih, lagi review nih bro. Waduh berisik ah. Lagi review. Aduh, kita ambil lightingnya dulu nih biar agak terang. Maaf sebentar. Nah, udah ya, nggak ada lagi. Apalagi boleh, udah sederhana banget ini ya. Nah, buat karburator nih pakai PWK 28, cuman ntar mungkin kita coba tingkatkan pakai yang TM 28 deh. Tapi harus ganjel di area sini ya pakai TM ya. Ya ntar dah berobat jalan aja. Semoga risetnya terus berjalan, amin. Bosnya rezekinya lancar, amin. Duh. Ini suspension erlangnya STD. Cuma diganjel kayak gini aja tuh. Tuh, diganjel kayak gini. Biar nggak melejit. Snarling udah gini aja, sederhana banget ya. Pengapian masih AC, kemarin tuh pakai CDI Nagata. Daytona Nagata. Cuma itu yang versi AC unlimited ya. Ntar kita coba yang versi pengapian DC nih. Wih, oke lah, saya closing dulu nih. Oke, terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah menonton nih. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih banyak.